Mui buenes y bienveníos y bienveníes a un nuevu programa de La Cla Invisible. Güei tamos na Llocura de Mieres pa falar de Flora, de Faustino Álvarez, que yá va per la segunda edición, llibru publicáu en Trabe. Esti llibru ye un viaxe per la realidá de les muyeres a traviés de los güeyos de Flora, nome que da-y títulu al llibru. Flora, nacida nel Valle de Turón, enllenu de fueru, tradicionalismu, pero tamién d'aprendizaxe. Ye'l retratu d'una llucha moral y vital per tener una vida xusta, per les muyeres que van venir, por los fíos, pero sobre too ye la llucha d'una llibertá feminina, por ella misma, como Mariana Pineda, bordando l'esfrote d'una vida independiente. El autor, llicenciáu en Filoloxía Anglo-Norteamericana, investigador y catedráticu d'inglés, defensor de la normalización del asturianu, Flora ye su primer trabayu de ficción.